Ita hela ne'e to'o aban ne'e. Entaun duri. La, hamriik lai, mas ha'u kontente, ha'u hetan ita ne'e ha'u kontente. Asaun karidade ne'e realiza iha bairru Siroza, aldeia Golgota, ne'ebé líder karizmátiku ne'e fahe sasán nesesidade bázika. Prezensa líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão nian komunidade simu ho matan-ween no tara tais tuir tradisaun Timor nian, hodi hatudu respeitu no domin ba líder nasionál ne'e. Basa liman. Basa liman. Xanana hateten, situasaun ohin loron komunidade barak mak hasoru dezafiu, no mai iha fatin ne'e hakarak hatene katuas ferik no labarik sira-nia susar. Sira hatene katak terus, susar, apá sira. Mas hatene, i amá sira hetan susar iha uma laran. Ohin loron ita dehan katak bele sai uitoan, bele sai uitoan, mas iha tan Golgota nia sorin mai, iha tan Golgota nia laran ne'e, ita boka manusia. Ne'e maka, ne'e loos ha'u mak lori mai. Ha'u mai atu komprende liután apá amá sira-nia terus ho oan sira. Ne'e mak ita agradese ba ema sira ne'ebé laran luan tebetebes, luan fuan boot tebetebes, hodi haruka netik buat ruma mai, mai ferik sira, ferik ne'ebé oan sira, katuas sira, katuas nia oan sira. Komunidade aldeia Golgota agradese ba Ama Nasaun Xanana Gusmão nia laran luak hodi tau matan ba ema kbiit-laek sira. Ha'u fó obrigadu barak ba sira halo sakrifísiu ba ami-nia moris. Obrigadu ba avó Xanana. Iha lokraik ida-ne'e bele mai vizita ami iha aldeia ida-ne'e. Ami fó agradese ba Aman Maromak. Tanba avó Xanana bele tau matan ba ami povu ida-ne'e. Obrigadu, ami reza nafatin ba Maromak sei tulun avó. Hafoin entrega sasán nesesidade bázika ba komunidade, líder karizmátiku ne'e foto hamutuk ho labarik sira iha fatin refere. Apoiu nesesidade bázika ne'e ba família hamutuk 100. Jimmy Fernandes, Batli Sarmento, GMN.